Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoheile sabateng sena se halalelang sa morena. Lebitso la ka ke Thapelo wa Letete, ke Letete la Mohale yenwa eo ke nang le yena pela ka mona, eo mo bonang, eo Morena Modimo a mo kgethileng hore ebe molomo wa hae sabateng sena ke ntate moruti wa rona, ke ntate moruti Kgwedi. Ntate moruti a ko ba hlabe ka madume babuhi ba hao. Ke a le dumedisa hle babuhi hohle mo le leng teng le mametseng Sesotho Sermons and Programs sabateng sa kajeno ka lebitso la Jesu Morena le Mopholosi wa rona. Amen. Amen, amen. Ka nnete ke lebohe wena ntate moruti ka nako o iphileng yona hore o tlo ba le rona. E re ke o lebohe le wena mohi e motle hore ebe o tlile mona o tlo ba le rona letsatsing lena sabateng se molemo bakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng. Mohi e motle moo Morena Modimo a batlang ho tla bua le wena o le hona teng. Jwalo ka mehla e re ke o hopotse he mohi e motle hore re otla ka mahlakore a mabedi, re otla ka YouTube ka mona, re otla le ka Facebook ke Choose My Ikgethela. Mme re ke o meme hore o nke link ya moo o shebeletseng ka teng, jwale o e hase o e arolelana le metswalle ya hao le bana beno, ba nka wena basebetsi mmoho, ba kereki le wena le moruti wa hao le yena hore a ska fetwa ke taba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona ka molomo wa moruti Kgwedi. Hape haeba o na le dipotso kapo ditlatsetso kapo dikopo tsa thapelo, ha o ntso o shebeletse thero ena eo re tlang ho ba le yona hoseng hona, o hopolehe o di ngole hona le boteng leo leng ho lona mono, re tle re tsebe hore ka pele ka potlako re tle re di arabele boleleng ba beke kapo bekeng e hlahlamang. Ntle le ho senya nako, mohi e motle e re inamise dihlooho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona a re tataise, ha re rapeleng. Ntate halelang, ntate wa Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova re iname bonamelong ba maoto wa hao sabateng se seng hape se molemo se monate. Re tlile ho tlatla utlwa ditaba tsa hao tse monate ntate, tseo tlang ho neha tsona ka leleme la mohlanka wa hao ntate Kgwedi. Moruti ntate ke kopa o ko be le yena, o thetse leleme la hae, o thetse kelello ya hae, o so nno mo sebedise ka dinako tse ngata tse fetileng Jehova. Letsatsing lena ho ske hwa fetoha letho, re kopa e ke be sesebediswa sa hao, a kokobele ho phahame wena ka dipuo tsa hae tseo a tla rafa tsona letsatsing lena. Ka tsela e tshwanang, thetsa dipelo tsa rona le mmele ya rona ho amohela ditaba tsena tseo re tlang ho di fumana hoseng hona. Tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Sehloho se moruti a mphileng sona mona se re tumelo tshitisong. Tumelo tshitisong ke sena wa se bona mohi e motle seo moruti Kgwedi a itseng Morena Modimo mo nyenyeleditse hore a bue ka sona. E re ntle le ho senya nako, ke fetisetse marapo ho wena moruti wa rona Morena Modimo a be le wena. Amen. Ntate Letete ke a leboha mohlanka wa Modimo, ke lebohile monyetla o ko fumanang sabateng sa tsatsi la kajeno, mme re tlo bala buka ya Mareka ko ona mo molaetsa wa tsatsi la kajeno o dutseng teng. Buka ya Mareka kgaolo ya 5 temana ya 24 ho isa ho ya 29. Mark 5:24 ho isa ho 29. Bibele e re, yaba Jesu o ya le yena, mme bongata bo boholo ba mo latela, mme ba ne ba mo hatella. Jwale mosadi ya nang le phallo ya madi dilemo di se di le 12, ya neng a utlwile tse bohloko tse ngata ka dingaka tse ngata, a qetile ntho tsa hae kaofela, empa a sa ka thuswa le hanyenyane, fela bohloko bo nnile ba befa. Ya re ha utlwa taba tsa Jesu, a kena hara letshwele ka morao, mme a ama kobo ya hae, hobane o ne a re, le ha nka ama kobo ya hae fela ke tla pholoha.
yaba hang madi a kgaotsa ho phalla, mme a ikutlwa mmeleng wa hae hobane bohloko ba hae bo fodile. Ntate Modimo a hlohonolofatse palo a lentswe la hae hoseng ka lebitso la Jesu, amen. Moratuwa wa ka, taba kgolo ya thuto ya letsatsi la kajeno, re tlo bua ka matla a Modimo a sebetsang ka tumelo le bophelo, le ha bophelo bo sitiswa. Moratuwa wa ka, bophelo bo tletse ditshitiso. O rala tsela ya hao hantle ha o tsoha hoseng, mme hanghang ho hlaha ntho kapa ho hlaha motho eo o neng o sa mo lebella, mme o senya morero wa hao le moralo wa hao. Efangheling ya Mareka re fumana Jesu a le tseleng ho ya fodisa moradi ya shwang wa Jairusi, eo Bebele re bolellang hore e ne le moetapele kapa mmusi wa sinagoge. Maemo a ne a tsitsipane motsotso o mong le o mong, o le bohlokwa haholo fela, empa ka tshohanyetso mosadi yao Bebele sa re boleleng lebitso la hae, Bebele re a etsa tshitiso leetong lena le bohlokwa, leetong lena le hlokolosi. Pale ya hae kenella leeto la Jairusi jwalo ka phomolo e sa lebellwang hara mmino o tsamayang ha monate. Mona re bua ka phosi e ka tlang e sa lebellwa ha orchestra e ntse e etsa bosebeletsi ba yona ba pina. Empa paleng ya Modimo baratuwa, ditshitiso ha di a etsetswa lefela. Hangata ke tsona sethala seo mosebetsi wa hae Modimo o senolwang teng. Mareka kgaolo ya bohlano e re mema ho bona hore tumelo e ka hlaha le ya ntho tsa bophelo di dieha, le ya dintho tsa bophelo di nyahamisa, empa ho tletse mahlomola, mehlolo ya Modimo e ka bonahala. Mareka o re bontsha mosadi eo a bolelang hore o na utlwile bohloko ka dilemo tse ngata, mosadi ya neng a kgethollwa ka dilemo tse ngata. Bebele re e ne le dilemo tse 12 kaofela, mme mosadi enwa ka dilemo tsena tse 12, Bebele re o na sebedisitse tsohle tseo a neng a na le tsona ho batla phodiso. Dingaka di ne di lekile bo makgarankgwa, bo ngakana ka hetla, dingaka tsa sekgowa le tsa Sesotho kaofela di lekile mekgwa yohle kaofela hore di fumanele mosadi enwa pholo, empa Bebele re tsohle tsa hloleha kaofela. Setjhaba se ne se monena se mo qwaya mosadi enwa, hobane ho latela molao wa Sejuda bukeng ya Levitike kgaolo ya 15 temana 25 isa 27, mosadi enwa o na le sesila, mme ka moetlo o na qheletse ka theko borapeding, o na kekebe a ya tempeleng kapa sinagogeng, o na kekebe a kena hara batho ba bangata, hobane o na ka tshoha a amme motho ebe o silafaditse motho. Mareka ha hlalosa taba ena, maiphihlelo a mosadi enwa, o sebedisa maetsi a supileng, a tsheletseng ke a manyane, le le leng ke leetsi le leholo. Ha re tadime maetsi a manyane hore na a re na. Bebele re o ne a utlwile bohloko, kore o ne a utlwile bohloko, o ne a utlwile ke leetsi la pele leo mosadi enwa a ileng a ba le maiphihlelo a lona. Leetsi la bobedi ke hore mosadi enwa o na qetile tsa hae kaofela a ntse a batla pholo. A lekile mawala ohle ao mosadi wa Mojuda a neng a ka leka wa etsa, a lekile tsohle tseo reng ha motho a bua ka nqena re he ho itswe mang wa tseba kae mosadi enwa o na ya matha, ha ho thwe e seng eno, empa hona le e mong Gauteng kae o ya fodisa. Mosadi enwa o na ile a leka a ya, mme a ntse a batla hore a fumane pholo. Bebele re ya ba wa utlwela ka Jesu, Bebele re a utlwa hore a utlwa ka ditaba tsa Jesu. Mosadi enwa ke ntlha ya ke leetsi la boraro. A thela bone Bebele re a kena hara bongata.
mosadi enwa ha se a utlwile ya ba o etsa qeto ya hore a nke kgato a kene hara batho, mme ya ba o re pelong ya hae ha a re ke leetsi le leng hape hape, a re ke leetsi le leng hape hape, mosadi enwa a etsa ntho eo thweng ke soliloquy, ya ba o bua le yena. Mosadi enwa a bua le kore ya ka ho na le puisano e teng pakeng tsa hae le yena. Mosadi enwa a bua le yena a re mohlomong ha nka ama kola ya monna enwa, mohlomong ke tla fola. Mme jwale mosadi enwa ntho ena eo e hlaloswa ena ya maetsi ana mangata a tsheletseng a qetellang ka la bosupa, a hlaloswa ke baithuti ba Bebele e le ntho eo ke crescendo. Crescendo ke mona mo ntho e qalang fatshe, jwale e ntse e nyoloha jwalo, e ntse e nyoloha jwalo, e ntse e nyoloha jwalo, ya sehlohlolong. Pale ena e tsamaya jwalo, e qadile le fatshe mane ha mosadi ena a utlwile bohloko. Maemo a nyotobetsa, maemo a nyahamisa, empa ya ba o nka kgato mosadi enwa a tske a ema a amohela maemo a hae ya bophelo. Mosadi enwa ya ba o etsa qeto, mme ya ba o batla thuso hohle moo a neng a ka batla thuso teng, empa ka bomadi ba Bebele re ya ba ha a fumane thuso. Empa kgabareng Bebele re a utlwa. He momamedi wa ka le wena mmohi wa Sesotho Sermons, he batho ba ya utlwa lefatsheng, batho ba ya utlwa, hangata ba ya iphapanya, batho ba ya utlwa ebe ba lebala hore ba nke kgato. Bebele re mosadi enwa ha se a utlwile ya ba o kena hara batho, a re se ntjang se nje, haeba ke shwa ke shwe, haeba ke phela ke phela, haeba ba ntlepetsa ba ntlepetse, sohle seo ba se etsang seo ke se batlang ke pholo. Lentswe ka leng moratuwa wa ka la pale ena le pheta bohloko bo tswellang ba mosadi enwa. Tumelo ya hae ha ya ka ya hlaha ka tshohanyetso ka mantswe a mang, ile a hlaha hara mahlomola. Tumelo ya mosadi enwa e hlahile ho le boima, mamina a fapakana le madi, ho le thata ho le hobe. Mme baratuwa, tumelo hangata e tibileng ka mofuta ona e kanya mosadi enwa ha e hlahe nakong ya boiketlo, empa e tswa seboping. Tumelo ya mofuta ona ha e hlahe boiketlong, empa e hlaha seboping. E nghopotsa bashanyana ba bararo ba Baheberu bao Bebeleng e reng ba ile ba lahlelwa ka hare ho sebopi sa mollo. Mme ntho ena ile a etsa hore Nebukadnesare hona mono ebe o bona Jesu, a bona ya ka mora motho ana a ena le bona ka hare ho sebopi sa mollo. Ha melemo ya batho e hloleha, moratuwa wa ka, tumelo e simolla hore Kreste o lekane. Ha batho ba supa dintho, ha batho ba re ha re yeng ka nqena thuso e teng, ba re ya ka nqane thuso e teng, tumelo e re Jesu o lekane. Moratuwa wa ka, ha fela o ntso na le phefumoloho dinkong tsa hao, ho na le lebaka la ho otlolla letsoho la hao ho a maqola ya Morena Jesu. Taba ena ya thasellisa ena e nghopotsa pale e nngwe, pale ena e bua ka mosadi eo ho thweng o na nkile dilemo tse ngata a ntse a kula, mme jwale ha ke go ba tseba ka jeno tjena re na le ntho tse ho thweng ke di-specialist. Mosadi ena o na le lefu la nako e telele le sa foleng, ya ba o ya ho ditsebi di-specialist. Ya ba ha fihla teng mosadi enwa a sebedisa tsohle di-medical aid tsa hae, a leka hohle mosadi enwa hore a fumane pholo, empa ho se tharollo. Ka tsatsi le leng specialist se seng, setsebi se seng sa dingaka sa mmolella nnete, sa bua ka bonolo, palere sa re ho yena re fihletse
limiti eo bongaka bo ka e etsang, mme o hloka mohlolo. Mosadi enwa a tswa ka ofising ya ngaka, alla e seng hobane tshepo e le siyo, empa e ne le hobane o na lemohile hore seo a neng a di tshepile thuso tsa batho di ne di fihletse limiti, ne di fihletse moedi o di sitwang hore di o fete, mme jwale o no so hlokahala hore Modimo a kene dipakeng. Nakong eo mosadi enwa a neng a kgathetse, yaba eba tswalo ya tumelo bophelong ba hae, yaba eba tswalo ya hore mosadi ha o lekile tsohle kaofela, Jesu o lekane. Temana 27 e re jwale e re fa phetoho ya boemo ba pali ena. Bibele e re ha utlwa ka Jesu mosadi enwa a tla a le ka morao ho yena ka hara bongata, mme a ama seaparo sa hae. Mosadi enwa yaba ha eme, mosadi enwa a nka ntho thweng ke risk, a re ke tla kena hara bona ke sena tokelo, a re ke tla kena hara bona ke tseba hore ke tlo tlepetswa, hobane mohlomong ke monyetla wa ka wa ho qetela bophelong ba hore ke fumane pholo. Bibele e sebedisa leetsi mona le leholo, ke boletse hore ke maetsi a supileng kaofela, mme leetsi le leholo mona ke ho ama. Leetsi lena le phetwa makgetlo a mangata paleng ena, hobane leetsi lena ha le bolele fela ho ama ka mmele, empa leetsi lena le bua ka tumelo e sebetsang moratuwa wa ka. Nako eo a neng a phela ho yona mosadi enwa, ha ama rabi, ho yena e ne le ho silafatsa rabi, empa mosadi enwa o ile a dumela hore ho ama Jesu ho tla mo hlwekiswa. Moratuwa wa ka, ho makatsang mohaung wa Modimo ke hore se ka silafatsang, se halalelang, re bona mona se halalelang e le sona se fanang ka pheko. Se ka silafatsang, se halalelang, re bona mona se halalelang e le sona se fanang ka tharollo. Tumelo ya nnete moratuwa wa ka ha e emele maemo a phethahetseng, e sebetsa le ha e thothomela e fokola. Tumelo ena ha e hloke sethala kapa maemo, e hloka fela ho tlola letsoho, ebe e ama qola ya Morena Jesu. Mosadi enwa ha ka hwelehetsa, ha ka batla attention. Batho ba bangata matsatsi ana ba batla attention, ba batla ho bonwa le ho elellwa. Batho ba di stadiumong ba yo fola, le baruti ba tseba matsatsing ana hore ha o batla ho bontsha batho matla, o ye stadium, batho ba yo fola. Bothata ba hae mosadi enwa bo no bo tsejwa ke yena, bo no bo utlwa ke yena a notshi. Mosadi enwa e le bothata bo lekunutung bo tsejwang ke yena. Mosadi enwa o ile a fela a phunyeletsa bongata, mme ka letsoho la hae a ama qola ya Jesu, mme maemo a hae a fetoha. Mme ha o sa le jwalo, temana e re yaba hanghang madi a hae a kgaotsa ho phalla. Ke a rata Bibele ha e re ho ile a nka dilemo, ho ile a nka dikgwedi, ho ile a nka metsotso kapa dihora, empa Bibele e re yaba hang madi a hae a kgaotsa ho phalla. Lentswe la sekgiri ke le sebeditsweng mona hanghang ke leo Mareka a le ratang haholo. Moefante Kgedi Mareka lentswe lena o le sebedisa makgetlo a 42, 42 times. Mosadi enwa kapa Mareka o sebedisa lentswe lena hang kapa hanghang. Wa tseba hore buka Mareka ke dikgaolo fela
tse 16. Empa dikgaolong tseno moratuwa wa ka, makgetlo a 42 kaofela mare ka o sebedisa hanghang. Baithuti ba Bibele taba ena ba e hlalosa ka hore mareka ha tshwantshwa le afangeli tse ding o bua ka Jesu e le mohlanka. Mme mohlanka o lokela ha fumana taelo ya morena ebe wa matha o etsa seo morena wa hae a se hlalosang. Empa mona re bona Jesu a phakisa matla a hae a tswa mme a ama mosadi enwa mme a mo fa pholo. Hobane ho bontsha hore matla a Kreste a arabela ka pele tumelo ya nnete. Hobane Jesu o sebetsa jwalo ka mohlanka ha bona bana ba hae ba le tsietsing. O sebetsa ka bohlanka, o sebetsa ka mafolofolo, o sebetsa ka pele ho bona hore o tlisa tharollo. Moruti e mong o senyetswa nako ke maemo ha ne a le boemafofaneng ka nako e nngwe, jwale a le leetong la mesebetsi ya hae ya bohlokwa. Palere ya ba sefofane se a dieha hobane jwale hallo e ne le ngata ya sephethephethe ya batho ba ne ba batla le bona hore ba fofe. Moruti a ntse a utlwile bohloko le jwalo, yaba o elellwa mosadi e mong, a elellwa mosadi e mong mona ya neng a le tsietsing. Mosadi enwa moruti hore o utlwa mosadi enwa a lela ka hare, mosadi enwa a bontsha a sisa pelo. Ya ba mo hallang hore bua le yena, mo hallang hore a atamele mosadi enwa utlwe bothata ba hae. Ya ba monna enwa o arabela pitso ya mo ya halallang, mme ya ba o atamela mosadi, mme a bua le yena a re, mme ke utlwa hona le ntho e reng ke o rapelle, ebe o ka ntumella na? Ya ba mosadi enwa wa mo dumella, a mo rapella. Taba ena e hlaha moruti a le leetong, ntho e batlang e le hore a kena ka hare ho sefofane se mo isa sebakeng seo a neng a mosebetsing o moholo o bohlokwa wa Modimo. Empa jwale leeto la hae la sitiswa ke mosadi enwa ya mahlomoleng. Mosadi enwa hothwe ha morao ile a re, ke ne ke le tseleng ke ilo fedisa bophelo ba ka. Eba ke kopa Modimo hore a mpontshe letshwao la motho ya ka ntsotellang mahlomoleng a ka. Mme ntate moruti o ile wa fetoha letshwao le Modimo a nrometseng lona hore ke tle ke fumane pholo ya moya wa. Ho bonolo baratuwa ba ka ho hlokomela paleng ena eo re ntseng re tsamaya ka hare ho yona hore mohlolo ona o etsahala ka hare ho mohlolo o mong. Wa hopola hore Jesu o na le tseleng moo a neng a ilo fodisa moradi wa Jairusi. O na ya maemong a bophelo kapa lefu kapa life and death situation. Empa Jesu ha bona boemo bona, ya ba wa ema ya ka o senya nako. Bibele ya ba wa reteleha a utlwa matlatso eo ho yena, mme a botsa hore na ke mang ya mo amileng. Baithuti ba Bibele taba ena ba e bitsa ka hore ke intercalation kapa sandwiching.
re bua ka pale e kenelang pale e nngwe. Empa ntwena e etsahalang mona moratuwa wa ka, ha se mokgwa wa bongodi fela kapa boqhetseke ba bangodi fela ba Bebele, empa ke molaetsa ho badumedi. Dipale tsena ka bobedi o tla elellwa moratuwa hore ngwanana enwa ya shwang le mosadi enwa ya nang le phallo ya madi ke pale tse tshwanang. Hona le ntho e kopanyang pale tsena tse pedi. Elellwa hore e mong o dilemo tse 12 a phela, athe e mong yena e sale ka lemo tse 12 a utlwa bohloko, a kgethollwa, a nenwa, mme a lahlwa ke batho ka dilemo tse 12. E mong o tobane le lefu la mmele wa hae e leng ngwananyana enwa, athe e mong yena o tadimane le lefu la setjhaba se neng se monena. Mosadi yena o na le ntho e re bitswang ka hore ke social isolation. O ne a lahluwe, a nenwa ke batho, mme ka bobedi botshehadi bona bo fodiswa ke tumelo. Nnete ke ena moratuwa, Modimo wa ngata o sebedisa ditshitiso ho fihlela morero wa hae. Se shebahalang ka ke tieho ho rona e ka ba nako e phethahetseng hodimo, e ka ba ntho baithuti ba nyesemane a bitsang ka hore ke perfect timing. Re bona Jesu a emisa mohlolo o mong ho etsa mohlolo o mong. Jesu o emisa mohlolo hore a etse mohlolo o mong, mme o ruta hore bohloki le bo bonyenyane haholo bakeng sa bohloki ka bong ha bo bonyenyane haholo hore a se ke a ema hore a fihlele bohloki bona. Mme tia o etsa hore Jesu a etse mohlolo o moholo ho feta. Ha ka ba a foditse ngwananyana fela ya kulang, tieho ena ya etsa hore Jesu a etse mohlolo o moholo ho feta. Yaba Jesu o tsosa mofu ya ne se a shwele, a ithobaletse. Ho Jairus taba ena e ne ka mo kenya kgalefong e makatsang. Jwalo ka re ba jwalo ha maemo a kena dipakeng a sitisa merero ya rona. Ho mosadi boemo bona e ne le pholoso, e ne le pholoso. Ha bala pale mono Bebele re hanga mo ama mohlomong nka pholoha. Lentswe la sekgiri ke le sebeditswe mono ho pholoha ke lentswe ke le sebedise mona hobane ke ikutlwe le radio mona le a sebediswa. Sozo, ke utlwe ntho moriana e meng ke sozo ha ke mametse dialemoyeng mona. Sozo ena ke lentswe la sekgiri le bolelang ntho tse pedi. Le ka bolela ho fola ha mmele kapa ho pholoha ha motho, kapa to be saved. Ke lentswe lena sozo. Empa bobeding bona re bona tieho ena e matlafatsa tumelo. Haeba Jairus o na tla bona ngwana hae a fola, jwale o bona ngwana hae wa mofu a tswa bafung. Ntwena e ne etsa hore a bone hore matla a Jesu ana moedi. Ha Jesu a bona dieha, Jesu ha sitwe. O sebetsa ka ditsela tseo rona re sa di boneng, tseo rona re sa di tsebeng. Re ba qetellong jwale pale e phethelwa ka mohlolo o ipatileng le boipolelo bo hlahelletseng setjhabeng. Jesu moradi wa ka, tumelo ya hao e o pholositse, ya ka kgotso, mme bohloko ba hao bo fele.
ke temana 34. Ka polelo e le nngwe fela Jesu o fodisa mmele wa mosadi enwa. Ka polelo e le nngwe fela Jesu o busetsa seriti sa mosadi enwa se neng se le siyo se nyametse ka dilemo tse 12. Ka polelo e le nngwe fela Jesu o busetsa boemo ba mosadi enwa setjhabeng. O mo bitsa moradi wa ka. Lentswe leo mosadi enwa a neng a sa bitswe ka lona ho hang ka dilemo tse 12. E ka nna bapale ya hao o so bitswa mabitso ka dilemo. Jesu teng o re a fetole lebitso la hao, a o bitse mora wa ka kapa moradi wa ka. Baithuti ba Efangeli ya Mareka, baratuwa, Efangeli ya Mareka e re hopotsa hore tumelo ho Jesu e ntse e ama Kreste le kajeno. Maemo a rona a ka shebala eka hana pheko, bophelo ba rona bo ka bonahala bo sitiswa ho tswela pele ke baka la bohloko kapa tahlehelo mohlomong ya moratuwa wa hao. E ka nna bona jwale o qeta ho pata moratuwa wa hao, kapa o ntso le boikemisetsong kapa tshebetsong ya hore o pate moratuwa wa hao. Tieho e ka bonahala e le teng, empa Kreste ha potlaka haholo ho a sitwang ho ema bakeng sa ya ho tlolang letsoho la tumelo. Ha bophelo bo re sitisa mererong ya rona, hopola hle, Jesu a ka sebedisa tshitiso eo ho ngola pale e ntjha bophelong ba hao. Jwalo ka mosadi enwa e re sa fuwang lebitso la hae, o tlolla letsoho la hao le wena la tumelo. O tlolla letsoho la hao le wena o dumele matleng a Modimo. Le haeba tumelo ya hao ka utlwa e le nyenyane, le ha e thothomela moratuwa wa ka, o tla fumana hore Jesu o ntse a araba hanghang. Le ha tumelo e ka ba nyenyane jwalo ka tlhaku ya mosetareta. Le enngwe e latelang, dipolao tse bohloko tsane tsa mane naheng ya Rwanda le Burundi, moo ileng wa bolaya batho ka sehloho se makatsang. Pale ya bolelwa mono ya banna ba babedi ba hothweng banna bana ba ne ba hlaha melokong e mmedi e sa tshwaneng. E mong e ne le Lehutu, e mong e le Letutsi. Pale monna e mong nakong ena e ntse o etswa kgotso pakeng tsa batho bana ba ne ba sitelwane haholo. Ho thwe pula o tlola letsoho la hae, monna enwa mmele wa hae o thothomela ha tshwara letsoho la monna enwa ya ileng a bolaya lelapa la hae. Hobane ka nako eno batho bana ba ne ba bolaya batho ka di-machete le dikwakwa kapa disabole tsa mofuta o mong tjena o neng o le kotsi ka tsela e makatsang. Ya ba tshwara letsoho la mmolai wa bana ba hae, mmolai wa batswadi ba hae, mmolai wa molekane wa hae. Ho thwe ha morao monna ena o ile a re, kgolo ya ka ile a qala mohla letsoho la ka le thothomelang ke tshwara mmolai wa lapa leso, lapa la ka. Ho jwalo moratuwa wa ka, e ka nna tumelo ya hao ya thothomela kajeno, empa o tlola letsoho la hao a meqola ya Jesu, hobane o tla fola. Maemo a hao a tla fetoha.
maemo a hao a neng a hloka tshepo ka lemo tse ngata a tla fetoha. Ha bophelo bo sitisa maemo a hao, bo sitisa ntho tsa hao, o tlolla letsoho ka tumelo. Ama Jesu qolo ya hae, hobane matla a sa le teng. Matla a Jesu a sa le teng moratuwa wa ka. Matla a Jesu a sa le teng ho fetola boemo ba hao bo hlokang tshepo. Ama Jesu jwalo ka monna enwa wa Rwanda kapa Burundi a ileng a ama mosotli wa hae, mosotli wa moya wa hae. Hobane Jesu e ne le ha qala pholo bophelong ba monna eo. Jesu a ka etsa pholo bophelong ba hae. Ntate Modimo a re etse hantle, re etsa thapelo. Rabosa feleng morena wa kgotso, tau ya leloko la Juda, konyana e hlabilweng, wena eo ka maqeba a hae re fodiswang, wena eo o ileng wa tharisetswa dibe le makgopo a rona. Maemo a rona ke a nyamisang Modimo wa rona. Re a kopa ka lebitso la Jesu, kena maemong a rona a bophelo, kena dinthong tsa rona ntate. Le ha ekaba wa re sitisa, kena morena Jehova, kena o fetole maemo a rona. Re lekile tsohle wa tseba, re lekile ntho tse ngata ho batla tharollo, empa re teile ka lala. Re rapela hle, kena maemong a rona, fetola dintho, busetsa dintho morena wa rona. Restore tse jelweng ke ditsie. Restore Modimo wa rona tse sentsweng ke tshwele. Restore Modimo wa rona tse sentsweng ke mafume le mashodu. Restore Modimo wa rona tshepo ya rona e ne seng e fedile. Mme lebitso la hao le tlotliswe. Re tle re boke matla a hao, re boke lebitso la hao, hobane o ntso le mopi, o bile o ntso le mopholosi. Re tlohella tsohle morena wa rona matsohong a hao a tshepehang, ka lebaka la Jesu morena le mopholosi wa rona. Amen and amen. Kgotso ya morena Jesu Kriste ha ke le boloke. Kgotso ya morena Jesu Kriste ha ke be le lona babohi le bamamedi hohle mo le leng teng. E le boloke ho fihlela Jesu wa morena a tlile ka maru a lehodimo. Amen. Kgotso. Amen. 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 Ka nnete re a leboha ka thuto e matla eo ntate moruti. Ka nnete ebile ke itseng le pali eo e very touching ya banna bano ba Rwanda mono. Taba tse ile tsa etsahala mono e le taba tse bohloko haholo. Amen. Mme di re ruta hore bohlokwa ba ho dula re tshwere tumelo le ho tshwarela tumelong ya rona. Amen. Yeah. Ka nnete ruri beke e fetileng kerekeng ya rona mona ho ne ho ruta ntate e mong wa sefofu ya sa boneng, ya sa kang a bona ho tloha bosieng ba hae. Jwale a ba mfasa ka lesela mahlo mona ha ke tsamaye ka kerekeng ka mona, ke ye ke kgutle, ke ye toilet, ke kgutle ntse ke thula ditulo ka mora mono. Ha qeta ba re o utlwile ho le jwang ha o ntso tsamaya ke frustrated haholo. A re ha e ne ba o jwalo bophelo ba hao kaofela, tumelo ya hao e ne tla ba jwang? O no tla nne o dumele ho hele o bua mputsitse ntho e nngwe e thata fela. Empa ke rata thero ena ya hao moruti, e reng le ha o ntso le jwalo, e ka ho thata jwalo, o bile di bathata ba lemo tse 12, ha se hona ho ka etsang ho lahlehelwa ke tumelo, mme ke yona tumelo e tla o fela eo fodise qetellong ya letsatsi.
Ho jwalo ntate. Amen. Ke leboha haholo ntate moruti. Mohi e motle ha ntate moruti kgwedi ya se a re rapeletse tjena, o se a kwetse ka thapelo. E re ke qale ka ho leboha yena ka hore ebe o iphile nako ya hore a tlo sebediswa ke Morena Modimo sabateng sena se molemo. Jwalo ka ka mehla thuto ya hao ebile e matla moruti, e re tsosolosang, e re nahanisang ka thata. Re ke ho wena he mohi e motle, ke re ke tshepa hore le wena o natefetse, le wena o hlohonolofetse ke ditaba tsena, mme o ruile tsebo, mme o tsosolohile borapeding ba hao le tumelong ya hao ka ditaba tsena tseo re arolelaneng le wena ka tsona letsatsing lena ka molomo wa ntate Kgwedi. E re ha ke le mona ke lebohe basebetsi mmoho le nna bao ba emeng ka moraka ka mona ba ka mehla, ke kgaitsedi ya rona, ke mme Mmamojela Selebalo, ke ntate Moribe Lethapa, ke ntate Seiso Mokuditi le ntate Kwantlane Molefi, ya reng ho lona ho fihlela nako e tlang ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang, ha re teaneng ke wa hao wa ka mehla, ke thapelo ya letete, ke letete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane. Amen.